Salam alaikum. Donc, c'est la troisième vidéo. Ça sera sur la configuration de la sécurité des ports de commentateurs. كما تقدروا تشوفوا دونك كاين لا تابل d'adressage donc une description على واش رانا رايحين نديرو donc عندنا une table d'adressage donc واش عندنا deux PC et un switch un commentateur. Donc l'objectif c'est quoi? C'est la configuration de la sécurité des ports. عندنا le contexte ou les étapes bien sûr. Donc le contexte, dans cet exercice, vous allez configurer et vérifier la sécurité des ports sur un commutateur. La sécurité des ports vous permet donc de limiter le trafic entrée d'un port en limitant les adresses MAC autorisées à envoyer du trafic sur ce port-là. Donc, la partie, donc pas juste une partie. Donc, on a 5 étapes. La première étape, c'est quoi? Accéder à la ligne de commande sur S1 sur le switch et activer la sécurité des ports sur le port Fast Ethernet 01 et 02. Donc, sur le packet tracer, on va faire la même topologie de la description. Donc, deux PC, PC1, PC2, S1, switch. Donc, on va relier les deux PC sur le switch. Donc, un PC, le câble d'arbre bien sûr, Fast Ethernet 0, S1 c'est Fast Ethernet 01, 02. Donc le PC2 sur Fast Ethernet 02 forward fast chain. Donc راهم شغالين. Accéder à la ligne de commande pour S1 et activer la sécurité des ports sur les ports Fast Ethernet 0 et 01 02. كنروحوا لليني كوموند تاع S1 فوالا دونك لو نون دو سويتش عطينا الاسم سي عطينا له دونك S1 accéder à la ligne et activer la sécurité des ports sur le port Fast Ethernet. Donc la sécurité des ports sur Fast Ethernet 01 et 02. Donc c'est interface Fast Ethernet 0 sur 1. Ok, donc on a l'interface 0/1 01. Donc c'est switch port, la commande switch port, mode access bien sûr, راهي au mode accès direct le switch, même relié direct le switch ou switch port sécurité. Donc رانا درنا le port Fast Ethernet 01 en mode sécurisé. Le même principe pour le port 02. Donc exit, نرجعوا للور, interface Fast Ethernet 0 sur 2, switch port mode accès, voilà, mode accès bien sûr, switch port sécurité. Ok, donc la première étape c'est bon. La deuxième étape c'est opter pour le niveau maximum de sort qu'un seul périphérique puisse accéder au port Fast Ethernet 01 et 02. معناتها واش معناتها؟ Donc les ports AD, le maximum c'est un seul PC qui peut se connecter au niveau du port 01 ou 02, le même principe 01, un seul port اللي يقدر برك يكونيكتي بالبور هذاك, un seul PC plutôt اللي يقدر برك يكونيكتي بالبور 01, le même principe pour le port 02, donc un seul PC برك ما يقدرش تسمى. بواش نديرو بواش نقدروا تسمى ليميتيو لاكسي دونك بور لي بور نقدروا ليميتيوهم بلا درس ماك. هذا ما كان لازم تليميتي البور بلا درس ماك. دونك S1 دونك سويتش بور sécurité le maximum شحال قال لك 1 un seul, donc c'est 1. Quand par exemple قالنا par exemple opter le maximum que deux périphériques 3 4 5 6, donc on va modifier donc le nombre, juste le nombre. Le 1 on va le remplacer avec un autre lieu de 3 4 5 6, donc d'après le concept, donc c'est 1. La prochaine étape, c'est sécuriser le port de sorte que l'adresse MAC d'un périphérique soit
apprise d'une manière dynamique et ajoutée à la configuration en cours. واش معناتها؟ معناتها كي نبرونشيو ديريكت مع سوا ديزون نقولوا باغ اكزومبل لو سويتش هدايا كونفيغورينا كون كوا ان سول برك بيريفيك اللي يقدر برك يكونيكتي دونك او نيفو دو سويتش بلوتو au niveau le port. Juste nous brancher, il va prendre direct l'adresse MAC le périphérique avec les branchés. Par exemple, le port c'est 0, le fast ethernet 01. Si par exemple, donc on peut نشوفوا fast ethernet 01 link c'est op, VLAN c'est 1 et puis adresse ما كانش مازال ما عطيناوش l'adresse. Donc l'adresse MAC pour les ports chaque port وعنده l'adresse MAC chaque port كما راكم تشوفوا. Donc ensemble d'adresse MAC. Le port الاول كي برك يشوف برك périphérique me relie direct le port هذاك il va prendre automatiquement l'adresse MAC le périphérique اللي me relie direct لعنده. كيفاش نديروا هذاك؟ دابري بيان سور ليطاب هذيا كيفاش نديروها؟ دونك la configuration اللي درناها بارابور l'interface 02 fast ethernet 02 le même principe نديروه pour l'interface 01. Donc pour le moment واش درنا l'interface 01 درنا juste المود sécurité مازال ما درناش الماكسيموم درنا juste المود sécurité. نكملوا l'interface 02 après نرجعوا ان شاء الله l'interface 01. Donc c'est switch port sécurité MAC adresse. Donc par rapport au MAC adresse عندنا دو مانيير نقدروا نكتبوا كي ندير بوان انتروغاسيون نقدروا نكتبوا l'adresse MAC de 48 بيت نكتبوها باغ اكزومبل اف 90 طاف تسمى l'adresse MAC تاع بي سي نكتبوا لهم نورمال نكتبوا. نقدروا نديروا ديريكت ستيكي كاين لوبسيون تاع ستيكي لا كوموند ستيكي هي اللي تقدر لنا تسمى تهز ديريكت l'adresse MAC البيريفيريك اللي مبرونشي ديريكت سور لو بور 02. دونك نديروا ستيكي اوكي. دونك ليتاب هذه سي بون. وين وصلنا؟ définissez périphérique apparaît de manière dynamique, donc c'est bon. Donc définissez la violation de sorte que les ports fast ethernet 01 ne soient pas désactivés en cas de violation. Ouais, mais que les paquets soient abandonnés si elles proviennent d'une source inconnue. Voilà. Donc كيفاش نديرو؟ c'est switch port sécurité c'est shutdown. Voilà. Donc l'étape الاخرى كاع c'est désactiver tous les ports inutilisés restants. Voilà. تسمى لي بور اللي راهم نخدموا جوست على البور 01 و 02. تسمى كاينين قلت لكم كاينين 24 بور فاست ايثرنت 2 بور جيجا. دونك اون فا ديزاكتيفي تو لي زوتر بور inutile ما راهمش. دونك نروح نكونفيغوري. دونك نكملوا نكونفيغوريو اون فا فير لو ميم برينسيپ لي ميم كوموند او نيفو دونك لانترفاس دو 01. فوالا. دونك سي اكزيت interface fast ethernet Z01. ok. Donc c'est bon configurer donc le mode sécurité. واش بقى لنا بارابور واش درنا في 02 بقى لنا maximum c'est 1 MAC adresse sticky valeur. Donc switch port sécurité le maximum c'est 1 switch port sécurité MAC adresse c'est stické. Donc switch port sécurité donc c'est shutdown. ok. désactiver tous les ports inutiles. كيفاش نديرو؟ دونك كاين واحد لوبسيون نقدروا نديروها ديريكت تسمى نجملوا كامل لي بور دين سويتش فيزيك. فوالا تسمى نجملو كامل لي بور في واحد لا كوموند ودرنا الاندو سي بون. دونك بقى 3 4 5 جوسكا 24.
كاين كوموند نقدروا نديروهم ديريكت بلا ما نروحوا فاست ايثرنت 03 ديزاكتيفي فاست ايثرنت 04 ديزاكت بزاف نطولوا بزاف هكذاك. تسمى كاين كوموند نديروها ديريكت. دونك كونفيغوراسيون انترفاس رانج نديرو رونجي، تسمى نقولوا نرونج رانج نديرو ديريكت تسمى من البور حتى البور، تسمى نديرو انترفال من هنا حتى لهنا. دونك سي فاست ايثرنت اف 1 فاست ايثرنت 0/3 فوالا جوسكا 24، تسمى 0 فلاش 3 جوسكا لو 24، تسمى لي بور كاع الاخرين. واش نديرو شات داون، نديرو لهم شات داون، تسمى نفرميهم ديزاكتيفيهم. اوكي كيما راكم تشوفوا زيرو داون كاين اوب رجع داون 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 داون، تسمى راهم سي بون راهم ديزاكتيفيين. دوكا كيفاش باش نريجستريو لا كونفيغوراسيون هادي او نيفو دي بور نديرو ناو سي بون. دونك بلوتو باش نريجستريو لا كونفيغوراسيون هادي او نيفو دو سويتش. دونك نرجعو دونك سي كوبيي رانينغ سيس config startup config. دونك كوبي واش كاين في لارام فير لانفيرام. دونك اوكي. دونك كيما راكم تشوفوا خلصنا لا كونفيغوراسيون اي لا سيكوريتي دي بور دا كوموتاتور. على بروشين فيديو ان شاء الله نجيبوا حوايج واحد اخرين ان شاء الله سي كونسيرن سور la configuration des VLAN, les différents protocoles de routage, par exemple. Il suffit juste de faire abonner à ma chaîne de YouTube et partager bien sûr. مع les amis تاعكم. Merci à la prochaine vidéo.